Hiep, hiep! Hiep, hiep! Hiep, hiep! Hiep, hiep! Hiep, hiep! Hiep, hiep! Wat v'r mótte zègke? Dat is ein hoeëlöstigheid. Dat is Luuk de Twiede. Dat is Luuk de Twiede. Ziene scepter geit inlievere. Dink moment van veer waeke geleje is noe ouch aongebraoke. Dank uch. Dat is Luuk de Twiede. En ouch noe is 't moment um eur prinsekap in te lievere. Want ouch die höb geer veer waeke geleje van us gekrege um te regere euver us groet me. Us groet me. Dank uch, dank uch, dank uch.